Bahai tongmai dolo khaklaijaton kaam tongmani hwnoi dine ang gaire borok thangui tongnaini norok ang khe dini telemra o thangui tongo ani bike ni driving license namna bagui hingke go lain ni gari bai thang tongo gari rijakbai thanglia hingke go thangui tongo tabuk tam jaga saimai ang tini no puila telemra thangui tongo haibano imo lama to ang thangjakno haibano mo tam jaga saimalia Ramchandra Gadi na CBD saimalia kenai tone video no police ko paidak jora ang thangai tongo iko satung badino market tongkha tabai ko najang busu thuna tongno bar sip gari ulo kajak ngai thuna musung ka gayam video blog ro khai tongo gaya pura skaram na gari ulo kanani nobar sip pura thuna musung soi kya ke mobile lok nai kisa ga bokrom hi ma haing ga mobile lai liya hingke ko naitongni norok ke dolrok ko jang jabo train station mane train lama o sopai jaga bai gari aste aste choli tongo nok naitongni bahai go blog o ke dolok jongo train station telemura train station o borok ongkhori kala hingka baksa hingke borok ongkhori bai chwng tisa telemura bazar o thangui tongo driving license nama jaga nog naitongoi bo chwng thalai tongnai o waisa no gari ukuluk kajak hai aro nuko borok kom phano skaram no aro kanani nobar sip geno gari kana ga ukuluk kari nobar sip nukgo Dini first time telemura phaimai nasko tongtoka pa waisa aram nangsuka naidi ko khetorok busung nai tok wngoi tong waisa no gari no ori video khai waisa tik hingke mo nasko phaina pancho musung lia aske tongtoko telemura o borok asam kwbang pura aram nangsugo coin slip pante aram nango telemura o hingke no video no pai jora naitongdi
dol rok iko chung telungmura bazar o sobai chung tabo gari nogornai telungmura bazar koini slepan tep nai tongo pura hitning tongo waising view rok dolok ang driving license khema jaga video khai malia hingke tabo ang nogo kipil tongo iko gari bwskang kasak bokorom himjuka nobo naiga bwskango gari o gari baina phadi jaksi chung tabo gari no overtake khai nai buti overtake khaile gari bai gari aboni accident nanglaio ang he khaile mani hai kiskiro overtake khainani amsa patse bwskang gari phairo overtake khaibro Iba na double dolog do berke gari overtake kaya lai thang bai ga lai man kiskiru wa bus kan pata gari phai nani iko lai thang gari ba sai chiri kam kai tabu tu yang agor tolai ya tabu yang agor tolai ma phene dai ni ke mo ga tawa highway rama ko to slam tongo kuna gi yang wa yang tu ta khoi phene ta atul ni yang rasa ting ko pur ba sai ro thang wa chana kena mai tum video ko jam pai jara skip kaya karai gedor rok video jaga like share comment kaji subscribe kaji next vlog ma lasine